كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. ХӀара Ӏумдатул Ахькам олуш шайна чуьра, Китабу Сиям олуш долу дакъа юкъера мархашах лаьцна дуьйцуш хьадисаш ду хӀорш. ХӀара мархи бутт тӀебарца, цхьа жиммала, окху мархи баттах лаьцна хьадис хӀума дуьйцуш, цунах лаьцна кхин алсамо вайна довзийта тховсар ду вай. عن أبي هريرة رضي الله عنه, Абу ХӀурайратигара деана, قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано элира аьлла Абу ХӀурайрас баха: لا تقدموا رمضان بصوم يوم أو يومين. ТӀаккха Делан Элчано баха, Ӏалайхиссалату вассалам, Рамадан баттал хьалха, цхьа де я ши де марха ма кхобийла аша баха. إلا رجل كان يصوم صوما فليصمه. Цхьа стаг воцчу ша Ӏадатехь мархаш кхобуш ву иза, тӀаккха хӀинца кхин ши де даьлча, я кхин цхьа де даьлча мархи бутт бу тӀебогӀуш, оцо кхаба мегар ду боху. Амма Ӏадатехь мархаш кхобуш вац-кх и стаг, масалан, и шу ду понедельник, четверг, я и кхидолу суннат мархаш, я, масалан, тӀедиссан долу ши мархаш хуьлийла уьш. Иштта, то есть, фарз доцуш долу мархаш цо тӀекхобуш, цо кхобуш далехьа, тӀаккха цунна Ӏадатехь далехьа, тӀаккха цунна мегар ду боху. Амма вуьшта Ӏадатехь доцуша, мархи бутт тӀебаьлча ши де, цхьа де дисанчу хенахь марха кхаба мегаш дац бусулба стагана. Иза, и хӀунда ду хьуна аьлча, и мархи, окху хьадисана шархь дуьйцуш, хьадис хьадоссучу Ӏелим наха аьлла, иза, и мархи беттана кхоччуш цунна кийчам байта, и таьӀна цунна кийчам байта, кхидолу хӀуманца и дӀа ца товжийта. Иза а ду аьлла, тӀаккха и мархи бутта гала а ваьлла, хӀинца гӀалат а бевлла, масалан, мархи бутт определиться ца далучу хенахьа, эццахьа мархи бутт чуваьлча цо кхин марха кхобуш, иштта цхьа путаница ца хилийта цунах. Цо мархи бутт хӀокху дийнахь дӀаболабелла, окху дийнахь чекхболу аьлла. ХӀинца мархи бутт чекхбаьлча кхаба йиш яц-кх мархаш. Мархи бутт чекхбаьлча. Хьан юьхьанна бан ас. Юьхьанна кхаба йиш яц, иштта дӀаболабале юьхьанна мархи бутт, мархи беттел хьалхара бутт чеккхенахь кхаба йиш яц. ТӀаккха хӀокху хьадисехьа вай пайданаш, шу пайданаш ю иза. النهي عن سبق رمضان بصوم يوم أو يومين. Цхьа де я ши де Рамаданил хьалха баттана, цхьа де, ши де кхаба магаш ца хилар, Делан Элчано ца магдар. والنهي, кхузахь ца магдар, للتحريم ду аьлла, عند كثير من العلماء, дукхаболу Ӏелим наха хьарам ду аьлла. ТӀаккха иштта пайда бу кху хьадисехьа, кхин хьадис, кху хьадисехь пайда хӀун бу? ХӀинца ши де, цхьа де мархи, я ши де ма кхобийла аша аьлла. То есть ши де мархи бутт тӀебалале хьалха ши де ма кхобийла аша аьлча, кхо де хьалха кхаба мегаш ду боху Ӏелим наха. Кхузахь хьадисехь ши де аьлли, ши де а ца кхобуш, кхо де хьалха кхаба мегаш ду боху. Иза а бу кху хьадисехь болу пайда. Амма билггала ша Ӏадатехь марха кхобуш волу стагана, хӀокху хьадисехьа, Делан Элчано магадина, Ӏадатехь цо кхобуш хилча и кхаба. ТӀаккха, иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элчанигара кхин хьадис ду, Ӏан Ӏабдиллахь ибн Ӏумаригара децна, Ӏумар кӀант Ӏабдуллахьигара. Къала цо, шена хеза Делан Элчано, سمعت رسول الله, Делан Элча хезара шена баха. يقول, ша олуш: إذا رأيتموه, гича, марха, فصوموه، فصوموا, марха кхобийла аша баха Делан Элчано. وإذا رأيتموه, и бутт гича, فأفطروا, марха доссадийла аша баха. فإن غم عليكم فاقدروا له أو فاقدروا له. ТӀаккха и марха, Рамадан бутт тӀебогӀуш, тӀебеана, ца беана аьлла, и бутт гара къайла шуна даьлча, мархаш хуьлийла иза, кхечу погодига хьаьжжина, и бутт ца гуш хӀума хилча, тӀаккха буьззана хьалабузийла аш и бутт. И буьззана бузар бохург ду, 30 де хьаладузийла аш. И боху Делан Элчано. ТӀаккха хьадисехь долу пайданаш, хӀун пайданаш ду аьлча, важиб хилара бутт гича, мархи бутт дӀаболабар, мархаш доладар. ТӀаккха иштта кху хьадисехь пайданаш хӀун ду? И бутт ца гуша, и бутт ган йиш йоцуша, цхьацца погодига хьаьжжина, и ган ца луш хилча, иза 30 де дуза дезаш хилар. ТӀаккха иштта кху хьадисехь пайданаш хӀун бу, и бутт гарца и марх даста дезаш хилар, и бутт гича мархи, Рамадан чекхболуш хилар, иза хӀокху хьадисехь гучудолу вайн. Иштта кхин а дуккха хьадисаш ду, пайданаш ду кху хьадисехь, делахь хӀокхунна тӀехь кхачам бийр бу вай, сийлахь волу АллахӀ мархи бутт кхабара, кху чохь Ӏамала ярло йойла вайн. هذا والله أعلم، وصلى الله على سيدنا حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.